Buya buya kegima omwanche omotegererie amarogoba engiya ndonsi asore chidaeka 25 igoro ye chinsa ibere chia bono marogoba moroberi bwoyere obotuko boiga bwa rero ime ya Radio Vuna 102.0 FM inche nkorokwa Zachary Mayeka nagotebia ng'a nimbwate omogeni iga iga ase estudio oyio tayari oikire ngokwanera Doctor Timothy Ombati omo CEC Health Nyamira gose omowaziri bw'obochenu ime ye county ya Nyamira oyio togochi konyara koba togosanga amo nere marogoba iga ya bono kero kende otagete gosanga amo naintwe Nagotebie ng'a tinkonyara koba ngobogoria esimi yao, korende egento orakore nogotoma sms, oake esimi goetera ase I mean otome sms goetera ase enamba 0706 102 102, okay, 0706 102 102, eyio nenamba okonyara koba kogotoma sms. Boigo nabo okobwatia ase efan page yaito at Radio Vuna 102.0 FM aria Facebook, Nabo ogotiga ecomment yao ororo, otari kweba ng'a nabo okonyara koba kogobwatia ase fan page yane inche omonyene at Zachary Mayeka the journalist, nabo okonyara koba gokotonyora ororo eyemo ase eyemo, YouTube Vuna TV nabo okonyara koba gokowatch eyemo ase eyemo emarogoba iga ya bono. Karibu sana daktari ase estudio, bwairire buya? Bwairire buya, mbuya mono Zack, Yes. ase ribaga eri gwatoire. Timanyeti ng'aki rituko riao riabeire. Riabeire ritambe. Ee, bono. Nabeire ginkominyoka, Ehe. nabeire ginkorigereria chisector chiaito, esector yaito ya health, Yes. korigereria ng'aki abanto baito, abanyagitari baito bagokora egasi, Yes. ng'aki abananchi baito bako receive amang'ana ya obogwenia. Naende rero na representa gavana oito, His Excellency Amos Nyaribo, Okay. ase okoigora enyagitari eye yagachetwe aria Mochenwa. Okay. Igo gwateba ng'a rituko riabeire ritambe. Ritambe. Na iga iga etokoyera. Ngotebe buna togokora. Rituko riabeire ritambe, rituko riatwarire amang'ana amange, naende bono nigo otakeire oyere, egere obange ayangio. Bono oyera, oyera ime ya Vuna FM na Zack Maiko. Na ekero bono rituko riabeire ritambe engencho ekamina eyio, iga iga tore nomowaziri Timothy konyara koba togokoyeria obotuko bwa rero, lakini tokogotebia aye engencho aria agenderete ime ye county ya Nyamira. Eh, karibu sana waki, eh, waziri, eh, kero kende oratebie omotegereri ogotegererete na omorigereria okorigereretie ng'a eh, oyo bono ning'o tokonya gokwanera ng'a waziri Doctor Ombati. Eeh bono. Mbuya mono. Buna gwatebire inche nombati. Yes. Doctor erio nase eng'encho y'amasomo. Nigo nde omo omonyagitari bw'abanto. Okay. Okoburu kwane naiboretwe Nyamira. However, abaibori bane for a long time Yes. bamenyire Nyamarambe. Lakini naiboretwe Nyamira. Nyamarambe ere South South Mugirango. Mugirango. Omogaka na omong'ina nabo banyorete emeremo bakang'anya gochio. Seito Nyamira Manga. Ase akorokwa Ekerubo. Okay. Ekwerende Ekerubo ere kemero. Ekerubo gere kemero bosiake ekero okorenda gochia Nyamira Okay. ase akorokwa ng'a Kioguto sub location aria nonka. Okay. Ngakina ngasoma ase eng'encho abaibori torochie ase bakinerete ase ba na bamenyete. Ekero bang'ibora bakang'anya bakamenya oo, amasomo ane onsi nayakorera ase akorokwa Nduru, nkarwa Nduru, Nduru primary school, Okay. nkarwa nkagenda Kamagambo, nkarwa Kamagambo ngakorera ase akorokwa ng'a Kiabonyoru high school. Okay. Nabo nakora korwa, Nkagenda eyunivasiti ekorokwa Kampala International University egotoka Uganda, ngasoma ororo, Yes. ngakora mwaka elfu mbili na kumi na ine, ngacha kumi na tano ngachaka internship yane Nyamira. Ngakora internship yane Nyamira, nkagenderera gokora egasi Nyamira County Hospital. Ekero narwa Nyamira County Hospital, nkagenda Esani, ase narenge rero. Okay. I went there to see how the the facility is doing. Ekero narwa Esani, nkagenda Bosiango. Okay. Nkarwa Bosiango, nkairana Nyamira. Nabo nabera Nyamira, but of course I also started my masters in health systems management, ngachaka gokora masters yane in business administration, and it's through that nakina ngachaka ko nga- ngatenenera Nyamira Hospital. Because of course of the services na nabeire ginkorwa Nyamira Hospital, and maybe because of the trust governor has developed in me, Okay. na abanto baito ba Nyamira, that is when governor proposed. proposed my name and the county assembly ekang'anchera Okay. nka nka nkaba nominated and finally appointed tarehe ishirini na nane I was appointed to be the CEC health and I was born in 1987 so iso gwaka emiaka eyio I'm 35 years old. Ehe, nomosae. I'm tindarua that bracket ya abasae Eh. and I think governor also saw it better Yes. ari abeke representation ya abasae ase cabinet so that is how I got myself seated in that cabinet. Okay, ritang'ani congratulations ase eng'encho yokoba omowaziri bwe county ya Nyamira. Thank you so much. Eh, karibu sana gaiga ase studio gaiga Radio Vuna 102.0 FM. Yes. Ase manyete ng'a abanto abange b'amanga mbagotegererete, abanto abange b'ogetutu bw'amasaaba engima mbagotegererete, abanto abange ba West Mugirango, kwanera Borabu, kwanera North Mugirango, bonsi pi mbatotegererete emarogobio iga ya bono, na abande nonya isiko y'ense, na abanto ba Kisii County bonsi pi ase babeta goetera emetandao yaito. Ah, karibu sana. Iga iga etore ororo gokwanera eng'ana y'obochenu. Kwamorekeire kwanyarire koba gokorwa omogano oo buna kwakorire gocha gocha, nesani nkwarenge ororo aria ninke nyagitari eria nkere, lakini ngochi gotoeresa ore amange buna kwarenge ororo. Lakini rende buna gwasoire ase ekerogo eke iga, mochando ki omonene kwarigereire ore Nyamira ase esector eye ya obochenu? Obuya mbori ng'a for the 7 years I've been in Nyamira, for the 7 years of my working, nakorire egasi Nyamira. So I tend to understand, bit of understanding ya amang'ana agendererete Nyamira. One of the areas narigereirie is the uptake gose the health seeking behavior ya abanto baito. Health seeking behavior neria ng'a ngencho ki abanto baito bakoira ase eng'ana eye yokorigia obogwenia. And that is the challenge enene abanto baito banyorire. Let me tell you. Bono iga twatwarire challenge ekorokwa ng'a non communicable diseases. Yaani chi amari amarwaire nare atari gotambokera, amarwaire nare atari it's it's we are growing the let me give an example. Cancer is a non communicable disease chiachakire gokina. Oborwaire bwa esukari, diabetes, yachakire gokina. Oborwaire bwa pressure bwachakire gokina na ayande amange. Abanto baito ebagocha nyagitari ekero omorwaire ayachire to the next level. So that is the health seeking behavior ngokwanera. So abanto bacha egento tokoroka terminal stages. Lakini at that point ase eng'encho abanto baito mbabwate that traditional belief, omonto agoteba ng'a omanyete omonto ominto otarandigereria buya, omonto ominto enchera na riote eri ndiri kogwena, na nachiete mogondo egete gekambeta, riote eri ndirakora ki? Ndiragwena for long, nyarebe taikondigereria buya, takomanya ng'a we have complications chia esukari, and one of the complications chia esukari. Nogotwara echallenge buna eyio diabetic foot. So by the time agocha nyagitari, the best thing we do is to tell omonto oyo ng'a gaki kogoro koria gokore ki? Goika onachu. Naende bamanya gocha bateba ng'a yaya kogoro kwao nkogwente kore ki? Nkogwente konachwa. And you find that challenge is there. So our health seeking behavior, uptake of public health you know, buna bono ebinto mbire we've had covid eh. Government egateba the best way to move out of covid nokonyora abanto baito babe vaccinated. Riswali nindaborie ase eredio igaa, banto mbarenge gusii bachiire bakore vaccination? So that is another challenge tobwate. Egento kende I know we are struggling as a as a county we've been struggling with numbers chia abakori egasi we call it HRH human resource for health. Ntobwate twa abakori egasi baito WHO neruete guidelines chiaye buna enurse eyemo abarwaire mbarenge bwante kora ki eke korora in a population tari obo tari tari ng'a abanto baria barwarire but in a population naende ngocha bare ng'a ekero achire ward ime abarwaire mbarenge abwante gokora ki eke korora. I know in 2013 there was a challenge with the number of staff that we had. Today in our hospitals, our health sector nere ebwate the largest number of staff. But even at that point, ntoraikera even 20, 30 percent of, of the requirements. Chia WHO. But I know our county governments have been struggling through, babeire bakomanya ng'a ng'aki, buna bono we, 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 we can say an example, ntwabwate around three consultant doctors when we started in 2013. Yes. Today we have 15 consultant doctors in Nyamira Hospital, which means there has been growth because that also comes namang'ana ye chibesa, ogoakanwa kwabo because there is increments and such like. Ntobwate egento gekorokwa health financing. Health financing neri ng'a, ng'a ng'aki mogoakana chibesa ekero gwachire nyagitari. Yes. Right now, with the wake ogocha oko kwa egento gekorokwa ng'a universal health coverage, UHC. With that wake of UHC, the government yatebire ng'a the best way, if you look at what His Excellency Doctor Ruto said, yatebete ng'a I want our people bagende direction ya insurance where eh, we look at the largest population torigererie Doctor Ombati chibesa erenge ako earn ribaga ogwakana eribu eyemo akana chiribu ibere Yes. so that omonto oria ore nse aria aakane shilingi mia tatu ribaga ria mia tano we increase the base ye chibesa chiria togwente koyo konyora in the health financing all that will help us with Okay. to reduce out of pocket expenditure ng'a kwacha nyagitari gwatebiwu emia emia mia mbili omonto oyo ase aruroche iga aruroche maaria iga acha na okogoro goika nyagitari Te kera eke nyagitari tabwati besa chisaine chikomokonya ase amang'ana aya so those are some of the challenges chiabeire chiko you see now with that financing another challenge with the financing is Abuja declaration yatebete ng'a we are supposed to have 15% of the total budget ye coun ye country gose ye county to go to health so that kera let me tell you Zack Gavana Nyaribo nataka gokora egento ekiya pi Nyamira, lakini onye abanto baye barwarete, he cannot achieve Tagokora it. kende. So if we can put effort ko make sure ng'a health care yaito yatwarire enough support, that will make nonya na ebinto ebi binde, nonya na agriculture ekine, emeke nonya na chibesa chia ecounty chimente, eme such kind of things. So that 15%, I am happy that Nyamira sometimes we get to that. Kera our allocation is is slightly above 5 billion. So with that, ekero tokoigwa around 1.9 billion, 1.8 billion, it means in health enyene we are getting almost 15% of that. However, you see our allocation and everything, ekero togoaka esabu, we are supposed to get around around 2.5 billion for us to have you know, sustainability. Lakini ekero okonyora 1.9 it means ebinto mbire oko ogwenerete okore ki eke you squeeze so that binyare koba bigoikerana. So such kind of things nabo okonyora tigo chigoto challenge Okay. in the health sector. Alright. Eh, tokomorekera eh, ase ensemo ye chinyagitari Yes. eh, gochakera amaagacho ye chinyagitari Yes. ng'aki are ase ecounty ya Nyamira gekogera nimaete eh, chinyagitari nchire ororo chiabeire egeka chiare koagachwa ekero kende chitarakorwa Ngoroba nere noyemaete ekero kwarenge ororo aria esani, yarenge ororo, bono ekonya gokora korwa, lakini yakorire emiaka I think it was installed even nonye revolution etaracha. Timanyeti ng'aki kwaratarire kwarigereirie ng'aki chire naende ng'aki chigochi go- go gose chiabeire chigo ng'aki chibesa echi chiabeire chigotumeka, Mbokorekanu ki bwabeire ororo, na egento kende ne chigari chie chiambulance chire ase chinyagitari chie county ya Nyamira. Tiga nkwanere esani ase eng'encho ng'a noo kwarenge rero, ambulance nere ororo, egari ya ambulance, lakini timanyeti gose nomanyete econdition ere, ekorokwa ambulance ase eng'encho ebwate aga- aga- aga agataya karia igoro, lakini enyene nengotu. Actually nonya na okogenda kwaye, nkoye ngokwana ase eng'encho ninyemaete buya, naende nayerorire buna egokora egasi. Nonya na okogenda kwaye nabo okorora ng'a nigo yarosire, tebwenereti koba ase ambulance, timanyeti gose nomaete na nyagetari chinde chibwate omochando oyo iga, ng'aki chigochi gokonyeka. Zack, that's a very good question. Nigo ntagete gochaka gotebia ng'a. Infrastructure wise, infrastructure bono ere korigereria amang'ana ye amaagacho, rigereria amang'ana ya preparedness in terms of ambulatory, buna chiambulance buna Yes. chiote, that's generally ebinto tokoria. korigereria, chinyagitari chiaito they are in different levels. We have a dispensary and we have what it's supposed to do. Ntobwate health center. Yes. From that level twamanya koenda health center bono eyio nere igo one, two, health center three, four, five, mpaka rende buna echi togoteba the level six which are you know national referral facilities. Nyamira ekero there has been a growth, ogokina kwabeire ororo. You've spoken about esani now let me speak about it. Esani ekero ngosoa ororo the structure konyora yasukire terabekwa mabati, it had stalled there for some time. We pushed, challenges nachi echi nabo tari chinene okonyora togotwara. Chicounty buna eya Nyamira for instance, we don't have a steady financial muscle. Nere eria ogoteba ng'a for instance, ekero okonyora buna Nairobi county I want to give an example, the sources of income apart from the.